Namhlanje silapha ka-8 apha sizodibana nobhuti Mtho. Ubhuti Mtho apha eback kwakhe 4835 uthi indlu yakowabo. Ramtho, memories about le ndlu kasinike just mhlawumbe omnye umuntu ongayaziyo nasena masiqale introduction ngubani wena mkhulu waqala. Molo mkhulu. Ndingumthobeli mna walapha mfana. Ndingowalapha kwa-8 but ke ngoba ndisahlale apha selithuba elide ndingekho. Mkhuluwa wam, selithuba elide yintoni yabangela uba nimke apha? Ubundibalisela uba the business eyenziwa ngutatakho, utatakho wayengubani? Khasicacisele qala abazali bakho, ngobani abazali bakho? Okay, mna ndizalwa ngubhuti okuthiwa nguBrajo, uyaziwa kwapha kwa-8. Bhuti wayeqhuba itruck nonolibabali umama wam. Umababali uhlala apha kwesi strato singapha ngezantsi. Umkakwam apha mkhulu wam ndamka abazali bam bekwingxabano. I think bandiyakhumbula close ku-2000 to 201 into ezinjalo. Babengabantu abatshatile. Ndim umntana wabo wokuqala, omnye olandelayo nguLuli. I think abantu abaninzi apha kwa-8 ke bawundazi ngoLuli, umthobeli noLuli. Ndikhulele apha, sizalelwe apha. Uthethe about the business eyayisenziwa utatakho more than uba lipanzula ene-business lena i-business the last business eyenza uba nimke apha kwakuthiwa kusegesini apha kuweni. Kwakuthiwa igesi, kuthengiswa notywala. Wayengumntu oyephangele izigas, so wayenayo ibhizinesi wayeyenza apha, urefila igesi, ukulungisa izitovu, ii-fridges, zonke into ezazisebenza ngegesi. Andibawule singene kakhulu kwiinto ezaphaa kuwendlini uba kwenzeka ntoni nabazali, but during elaa xesha abazali bakho basepareyitha kwatsha indlu itshe njani? Indlu mkhuluwa itshe I think wayene-client eyayizorefila ngaloo mini leyo because sasiphaa eBhek, wayethanda ukusebenzisa laa room iseBhek. Laa room iseBhek ke njengoba bendisitsho wayishibhini, ifurniture lapha endlini yayihleli phaa ne-deep freezer yotywala. That was a sunny day ngaloo mini leyo, kwakushushu kakhulu. Refila igesi. I think ikhona ke into imistake wayenzayo kweza zinto, you have to switch off most into ezininzi zegesi xa ungumntu osebenza ngayo. Yeah. Kwavela kwenzeka leyo incident fast kwatsha. Ukutsha kwayo ke le ndlu kwatsha elaa cala liphaa ngemva, laa room incinci le ndandisithi yeyam. Yeah. Ndakhumbula ke ngoku saba kwi-separation, baba kwi-separation enjalo because zange badivorce, bebengabantu ababetshatile kuloo mamam kungapha. Then sahlulwa ke ngoku, omnye wahamba nomama, omnye wahamba notata. Ixesha elinintsi ke make bendisezwe nditshe eQonce kwicala lakulotata. Cala kulotata. Yes. And indlu imoshakele, during that time indlu imoshakele khona, ngubani ohlalayo kuyo? Ukukhumbula kwam mkhulu, I think banza ukukhumbula kakuhle ezinye izinto ke ndizawumane ndizilibala. Yeah. I think 20 or 2000, close to 2004, because bendimanga ukuza kapha eholideyini kuloo mama kuba kulapha. Bendifane ndijikele nokujikela apha ngamanye amaxesha ibe i-vandalized but ineminyango. Laa room ingapha kwakude kwakhula nengca nekhula laliphayana. So kwakungabekhe kwahlala mntu for a couple of years. And uyibone nini ke ngoku aba bantu bahlalayo? Ubugqibele the last time ugqibele kungahlali mntu, indlu vandalized ever since kwakwenzekela accident. Nawo abantu bahlalayo bahleli nini? Andikho sure ke ngokuhlala kwabo babahleli nini because umama as babendisitsho baye bakwi-separation notata, zange badivorce. So umama waqhuba ubomi bakhe ke yena ke ecaleni, uye wafumana ka abantwana ecaleni. Uye wasokoliswa zinto ezidibene ne-birth zabantwana. Kwanyanzeleka uba ke ngoku njengoba bendimane ndisiza kuye ndithethe notata wam, because utata kweli cala laseQonce, baze ke kuthethwe isifemeli. That's where ke ngoku izinto ezininzi ziye zavela phayana. Sazela apha kwa-8 uba ndiyakhumbula loo mini leyo, saza apha kule ndlu. Kulapha ke make ndaqaphela khona uba sekukho abantu abahlalayo because utata usweleke 208. I think loo nto leyo yenzeka between u-204 ukuya ku-208. Andisamkhumbula unyaka uba yayingomphi nancam. Indlu lena itshe before 208, mhlawumbi how many years before tata kasweleke? Yeah, indlu itshe u-6 ndimfunde 2002 seyitshile. Indlu I think itshe
emveni koba betshatile 99 between 99 and 2000. Okay, so 208 yangona ke ngoku mhlawumbi niphinda nibuye lapha nibona ababantu belapha ngaphakathi endlini. No, Tasfithi yaba before cause kuba ndisithi yena usweleke 208 utata. Okay. Sizile apha ke ngoku for lo meeting yefamily umama nam esiba ndiyi-first born kamama samdibanisa notata ndiyakhumbula ukuza kwethu nayo apho sade sazofika apha after sigqiba uxoxa le nto sasiyixoxa bevumelana uba no abantwana utata uyavuma uba abantwana ngabenza under kule surname nangona ingengobakhe. Then sazotsho ke ngoku apha kule ndlu, then kukuqaphela kwam ke ngokuba kukho abantu andisayikhumbuli kakuhle uba bahleli nini bona apha. Saza kodwa apha sazokuxoxa le nto idibene nale ndlu kulapho utata esixelela khona uba no indlu zangayithengisi qha wayigcinisa uButvuyisile lo utata lo uhlala apha. uButvuyisile yifriend yakhe okanye? Xa ndisiva ke kuba abantu abaninzi bendike ndangumntu oyiphandayo into edibene nale ndlu for many years ukubuya umva ootata uQaqa babeziikomiti komvamva oBhangile nabanye babe ne-advise ecaleni bathi zange ithengiso laa ndlu qha kwakukho ubuhlobo babenabo bagcinisana laa ndlu. Okay. Yes. Lihambile ixesha uswelekile utata wakho, apparently ngathi kwasweleka nomama. Yes, wasweleka nomama. Umama usweleka nini? Mama usweleke 2018. Yes. Sweleka umama kusweleke notata. Exesha ulandikayo aswelekayo umama uyishiya istatus sendlu sisithini, aba bantu kwenzeka ntoni kubo? Hey, Tasfithi ndayithanda lo mbuzo. Ndizamile bhuti ezibabe ndisitsho through i-area apha ndazama neekomiti zalapha up until ndawufikelela ku-Mr. Duyo ikomiti khona uGrootman ongukhansila walapha wale wadi okuthiwa nguDuyo uhlala lapha ngezantsi. Ndotsho kuyo ndotsho e-rent office many times, not once e-rent office ndizama ukubeka isitori sam eziba nangoku ndikubekela ndambrifela isitori sam ngale nto ale ndlu ndamanga ngobuyiselwa phayana ke for ukulindela ukhansila. Ndamfumana ukhansila zange andinike into i-straight. Ukungandinika into straight ke wathi into edibene nale ndlu uyasazi isitori sayo but akafuni uyingena ngcambi, yavele yaphela kanjalo. Khuluwa kwaba bantu xa udibana nabo usiza noba umane usiza apha nakubo, i-relationship yenu uthetha kwenu kuphelelele ndawona? Ayintlanga kakhulu wena mkhulu wam because in fact nalapha kwa i-police station under le area mose-service angapha ivula indlela ndiyile phaa kakhulu. Ndanalo nepolisi elalimanga ondinceda ndalimaka nefenesi enime yayibhalwe uVelempa. Baza apha many times bemamela isitori sam up until i-relationship ibingekho right kakhulu naba bantu because kwa ekuqaleni xa ndizabuya umva kancinci after utata eswelekile umama ebengumntu oselayo mosiyaziwa apha eMdantsane apha kwa-80. Ebengumntu othanda ukusela ke ezonwabeni, ebemangoza kamane ezothukisa apha emane ndisiva ke neeripoti ezinjalo. Kwenzeke loo nto ke naxa ndimane ndiquqa evula indlela ndizama ngento edibene namapolisa because anamali yokwenza amagqwetha mphangeli, yayibona. Ndayiza ke up until bandicebisa evula indlela uba no jonga mfowethu apho baza kubamba aba bantu because sebesiva nabo isitori sabo. Bendigxothile mani, besilwa nam many times xa kuzama ukuxoxwa apha nabantu enza nabo bathuke mna kuqala abafuna ukwehla. Banento ezithi mani bathengisele ngenkani, kwenye igame bathi balinde iimali zesubsidy. Mandizama ukuthetha nabo namapolisa kukuhlukana kwam nabo kwenye igame babengabantu bebesithi no mandizicenge mani ndibathengisele. Ndathi no I won't, andizokwazi ukuyenza loo nto. After ixesha elingaka bendithuka bendisokolisa ngohlobo endisokolisa. So ndizama ukuthi ke ngokulo mbuzo wakho usithi i-relationship injani between mna nabo ayikho ntle kakhulu bhuti. Ndivile exesha cause uthi le ndlu yayi-vandalize now ine-aluminium windows ilungisiwe. I'm not sure about icango eli ayifika lijonga icango eli lalapha efront nawo. Ikhona into ezithi singakunika le ndlu if uzosibuyisela imali yethu. I-question yoba bangene njani and ingaba ixesha babengena ungena kwabo kwathwane ixesha mhlawumbi according to kulo mlo wenu i-arrangements mhlawumbi nixoxa nifike ndawoni noba xa besithi if ufuna indlu yakuwena sibuyisele imali lethu siyilungise ngayo nifika niphele phi kulo mbuzo?
bezikhona izigaba ezinjalo kwezi nantsika kwezi adyungu zethu ndimanga ukuza nazo apha kubo. Bebekhe bayithetha into enjalo uba mandizame ukubathengisela, bendibuza uba le mali ingaka bayilungise ngayo apha bazayithini na. Ndinaso ke nestatement ezithile wena mkhulu wam. Le ndlu ibikhe yanetyala elikhulu kamasipala, babetswebe umbane, ndazama ubavulela ikheyisi. Umasipala ndabona kwenye igame endivulele i-account apha kwa-6, ndavulela i-account, kwanyanzeleka uba mabaze ndibenzele imvumo uba bakwazi ubhatala amanzi, bakwazi ukuthini. I think that was the only agreement esasivumelene ngayo. Kwinto ekudibene nokuthengisa ndibathengisele bona azange ndayivuma tu kwaphela loo nto leyo, up until bade bane-account yokwazi ukuzibhatalela amanzi, because namali yoyibhatalela ityala lale ndlu. Okay. Now to kwezi zinto ke ngibazibekayo umkhulu wa, njengoba usithi masithi mhlawumbi bathi bayilungisile, le mali bathi bayayifuna yoyibhatala for uyilungisa ungayi-afforda yona? Hey, it's surprising because babethe kumqala bafuna i-8,000 because wayethe lo utata mayemnike i-8,000 for ukuthenga le ndlu. Ndababuza ke nabantu bendimangoza nabapha, ibhalwe phi into ekhoyo thina ndithengiselene indlu, akho nto ibhaliweyo, bamango ndithretnisha amagqwetha abo. Andiqondi uba ikhona into enjalo. And on normal occasion kudala kwakubakho laa nto uza nongqina uyokhangela ingqina amamelwana uye kwikomiti zibe khona, so ikomiti nazo aziyazi loo nto leyo? Hayi, aziyazi. Into endayifumanayo ngabo mna kwinto edibene nekomiti ngexesha bendikhe ndayihamba. Khona unyaka endandikhe ndafika ngayo apho kucaba kwakuvulwa isiqiki ngapha ngezantsi ko-50. Waye wathi ke utata wayikomiti kulaa group yoba uqaqe loo ndimxelayo, uVuyisile bamcandele indawo yakhe yokuhlala phaa, kuba ke bendimangothi gqolo kubo bezikomiti ndandimangoyaleza esi sitori sale ndlu. Ndayigqibela into enjalo, ingathi babeyifunelwe indawo yokuhlala ngapha ngathi, but ke kuba bephusha bexhinile uba bakwazi ukuphuma mandibabhatale le mali balungise ngayo le ndlu. Ndibe ndibabuza mna iminyaka le ingaka ndide ndibe netyala kude kubekho ityala elingaka lale ndlu, kube nirenta phi? Abarenti even today zange barenta okokoko bangena apha kule ndlu. I think bahleli into more than 20 to 25 years apha kule ndlu. And zange ubayeke oko ubatshutshumbisa? Okoko ndandizama ubatshutshumbisa nabancama. Mkhulu wa, ndibona kwii-documents oziphetheyo, ezi documents zinantoni ezunazo? Yes, apha xhego lam bendikhe ke masiqale ii-letters of authority zabazali unazo? Yes, ndandiyifumene i-letter of authority after kusandosweleka umama wam. Ndandiyile nomakazi bam nee-families ezazifuneka phayana zangqina uba umthobeli siyamazi umntana wabo. Ndayifumana, that was 23rd of February 2016. So that's letter of authority kabani le? Yam. Okay. Ijonga into zikamama yes, zikatata. Zezikatata, yes. Yes. And kamama yona indlu ibhaliswe ngabani? Indlu ititle ibhalwe ngutata. So zide zambini ke because enye ndandiyilahlile kanti enye kwezinye ii-documents, so le intsha nantsi yiyo lo bendisandoyoyenza eqonqa kulo nyaka. Idate thina bendisandoyenza 2024 le. Oh, utata nguXhosa? Yes. uJoseph Alon? Yes. So yenziwe nguSmith and Tabata, ilantika nantsi deeds marriage ndinazo zonke into zabo, marriage, death, everything. So yonke i-paperwork unayo, yonke into enedekayo? Originals, yes. Yeah, zendlu lena. Yes. Mkhuluwa, I hope abantu I don't want kukhona moya apha phandle man for basilandike. And what else ocinga uba ikhona apho mhlawumbi uba ulithetha ngayo? Enye into mkhulu ebendicinga ndifuna ukuthetha ngayo, ebuhlungu mani into efana nale, because ndienda apha ndisafarisha nabantwana babazali bam. Nibangaphi utata? Kusibabini, ngumthobeli nololi, then kubekho aba umama babini abafumeneyo bacaleni, so babisibanye. Sibanye, can't separate them because abantwana bakamamam. And I did into yoba ngoba but the main fact ba sisebenzisene. And now this house and nale ndawo nihlala kuzo kwenzeka njani?
For umzekelo ngoku lo mfana uzemveni kwam kuthiwa nguloli unendawo yakhe ezihlathi setshate notshate ke nakunomfazi unendawo ahlala kuyo apha eBrailini. Plan uba ke singabantu abancedisanayo siye sadicide uba masiphathisane ngabo omnye abe ngabo. For umzekelo intombi le yokugqibela usandoyithatha nayo ngabo because besihleli ixesha elininzi sincediswa ngoomakazi ii-sisters kamama. Eziba abantwana bekhula ke baye besinika ingxaki ngeengxaki, so ikhe ibe khona nalani uba bakhe ndibathathe khe ndibajonge le nto kuthethwa ngayo. But ke normally abanandawo yokuhlala iyo yeyabo bathe yabazali bayo, because into endibaxelela bona mna nantsi indlu kamama notata but asikwazi ukuza kuyo, asikwazi ukuhlala kuyo. Wena uhlala phi mkhulu? Ndiyarenta mna, ndihlala eSnat Park. And yet unekhaya elapha? Ndinekhaya lapho. And amatyala elikhaya anyukela wena? Anyukela mna bhuti. For umzekelo eli ndiliphetheyo ngoku bendilijonga apha kuFebruary lali indlu eli lihamba ngotata it's 72,000 something. Ndahamba ndancama u-indigent kwa-6 ndizama uba kucinywa ityala lomntu ongekhoyo. Andiyazi noba mhlawumbi ndinelishwa ke make bangazama ezi zinto azide zenzeke ngolu hlobo abantu bathi zenzeka ngalo. So basically now eyona nto uyifunayo ngoku ufuna uncedo ebantwini oba abantu baka-8 abahlala apha ekuhlaleni. Yes. Bayakwazi. Yes. Ukhulele apha. Yes. Bayayazi isitori sale ndlu. Ibimele uba balapha ecan'kwakho balwa nawe. And if abantu bahlali baka-8 abangeni bona, i-community yaseBuffalo City yindlu yabazali bakho, and now ufuna ke ngoku loo mancedo. Yes, ndifuna into enjalo mkhulu wam. Mkhuluwa, andifuni ke bendithepha kubo naw isitori ndisivile kwelakho icala. Ndiyafuna ke ngoku uyapha ngaphakathi ndive uba bathini nabona cause bendibale alethile. Andifuni ke mhlawumbi into enomlo, that's why wena ndicela uhlala apha emotweni. Ngavuya enkosi mkhulu. Sure. Thanks. Hayi kanti ipoza bakayela phakathi. Ziyapha kuba. Kongo molweni. Singena olethani? Mamemfo kababa. Awamkelekanga ungangena. Ne? Because la mfana uyayazi yonke into le ndisemaqhutheni and akho story sizasikhupha thina. Because ufuneka yena. Into yena mama. Uyayazi yena. Kaloku akho nto idibanisa nejournalist apha. Kaloku mama. Tata asifuni. Nisendlini yathi yakho wabo. Mna ndizongamela njani? Asifuni uright ukunikela istory. Ukunikela istory ne? Salendweni. Ya uright kaloku. Kaloku mama nihleli ke ngoku eyona nto sizolandelayo sihambelayo leyo ba nihleli unazo incwadi sibonisile now utheni nihleli engeyo ayiyo yakho loo nto wena yeyam kaloku mama cause isisokum ngestory mamela uxoxa okokuqala la mfana uyayazi lento lento isemagqwetheni kaloku ayizodibana nejournalist tu and then ke lamagqwetha athi singaphenduli nayiphi into funeka yonke into siyixoxa kunye nalo mfana namagqwetha wakhe bona because asirenti kuye tisirenta kumasipala kaloku tata and into edili nento zange siyenze amaphepha yonke into ethi indlu unawo and ithi indlu yakho wabo mamela kaloku sithi kaloku yonke le nto ayithethayo wayebiziwe ngamagqwetha onasike uJennifer yeba kwathi ke ngoku yena ke isiba uyayifuna mos ubonisile uba yayithile ne lo mntu le mfana then sayilungisa into ayathethwayo kuye kufuneka uba yena asibhaye out for ukulungisa kwethu le imali inokubhaya kwenu out yayazi uba yimalini kodwa akayaziyo laa mntana kaloku ayizosoteka tata uJojo xa nilandika olu hlobo. The reason why kubizwe thina is because uba it seemed like anisoti because amagqwetha akho xa usithi makaye emagqwetheni akho amagqwetha akathethelela wena benzova xa nithetha ngekhoti uba makuyiwe khoti. It's not icase yokuqala ke lena tata uJojo siyilandikayo singena kuyo understand. There are a lot of cases esi-involva kuyo kulena icase sithetha ngomntu oneencwadi zezindlu ngomntu incwadi zezindlu zikhona kaloku ezakho iincwadi zezindlu
lo mfana uyayazi uba kwakutheni kutsho bani mama amagqwetha kaloku amagqwetha angawakho zange ayethethe naye kwakuthiwe makaye kwawakhe yena uyayazi mama ayenzi sense kaloku yena unamaphepha endlu uthi kowabo and nazi izinto ziyaprova wena uhlala ngabuni uhlala ngenxa igqwetha apha andihlali nganqa igqwetha sinazi ididi etata wakhe umntu osithengisela indlu iphi into kalosisele for leyo kwakuthiwe kwathi into singayikhuphi nakubani kuthiwa la magqwetha wethu ye athi singayikhuphi nakubani so anifuna uyiprove uba indlu le niyithengile so xa sithi indlu zange niyithenge nihlala ngenkani kunye nebadala yena tatshoyo kaloku makenze le nto afuna uyenza kuba thina sizaveze zethu incwadi thina xa isithi yena ke asizange siyithenge le ndlu kutata wakhe siyakuxelela thina sisinawo amaphepha amagqwetha uyaqonda and lo mntana lo mfana kudala efika apha okokuqala wasikhupha ngamapolisa sawaxelela ezena amapolisa ndathi le ndlu asirenti kulo mfana tata xa beninengxaki xa beninganti beninazo impepha and impepha zikwazi ukwenza zolu yeke dodo akho mpepha apha sizawubalandela laa mthetho sasuxele njengoba naye uba mhlawumbi uba niyazikhupha nisinike into esikhuphayo nina ngoba nize naye ndiyaqonda uba zange aye kumagqwetha wethu sifuna into ngoku ephuma kulo mfana ethi thina iyazikhupha thina singubhalapha mama iphuma apha tata uJojo asangokhupha nina thina sizomamela and sizova xa nisithi ninayo amaphepha ohlala apha ngaphakathi sifuna uwabona akhona amaphepha aphi ba uJojo ngalanje ucela athi igqwetha singalinge sikhuphele amaphepha sikhuphele but amaphepha aprovayo uba ninamali landiya uba i-deed of sale nento i-deed of sale i-deed of sale ne-donation yakhe wonke laa nto wayenza nam jonga and but ubuy out bekutsho wena uba uthi buy out atsho amagqwetha bawona athi lo mfana bangabangaba ufuna le ndlu imasibhayi thina out kutsho igqwetha leni ewe naye kodwa makaye kwawa watsho makaye kwake yena into awayenzayo yena waya kwinto kanene le cha ilanzayo usisa amapolisa down baye emagqwetheni wazisa nephepha lena zintona nansika legal aid yewenza nayo apha 14 days bafonele igqwetha lethu phalathi kulamagqwetha athi abazana hayi kaloku indlela esiva ngayo thina mama esiva ingathi ningabantu abadala bangakwazi ukukhwelela abantwana endlini yabo because bangabantwana bayifoyo nithatha i-advantage kaloku xa ningafuni uyiprodyusa akhona because sistory sobuxoki esisokuqala and asifuni kwakuthiwe thina masingaphenduli namnye umntu ongenayo apha mayibe nguye obhala noba ubhale ngegelithi yakhe abhale ephepheni athi uyasikhupha omnye nomnye umuntu kwakuthiwe masingamphenduli singakhuphi kwanto mayibe nguye osikhuphayo apha if bekhona amaphepha enawo manje niwakhuphile so siwayeke siyabe kaloku sifuna uba if uthi unamaphepha ba uJojo asizoyenza asizokhutha jonga lento kaloku ba uJojo the only thing ezoniprovela leyo into yeyoba nisibonisa amaphepha lana anithi akhona amaphepha njalo makayeze ba uJojo kaloku ndiyathi kaloku amagqwetha athi bengase sikhuphele amaphepha khamba yena abhale into okanye azenelete amagqwetha wakhe lo mfana ethetha le nto ke ngokwento uba nifuna nina la magqwetha akhuphe le komethini yonto uba thina masivumele nina sininike la maphepha bawuJojo khaya siye emagqwetheni kulowa umfana sibonile uba uprova leyi ayidibana namagqwetha kakade siyazi ayingeni ndawo so simkeke ngoba uJojo wethatha okay anifuni usinika amaphepha asizoninika akhona ba uJojo amaphepha akhona tata amaphepha kodwa xa bekhona ba uJojo ke siwafumene amaphepha amaphepha kuba kaloku zithe igqwetha singawakhuphi la maphepha wasithi wakhuphe ke ngoku kaloku ba uJojo ukuthi nje nanga so that ufuna afota noba ndiwafotanga ke ba uJojo ukuthi nanga amaphepha noba siwafotanga ke uthi nanga amaphepha ba uJojo uzakudlula umthetho osixelelwe yini ingathi awekho mama kodwa xa sizinyani ungayikhupha la dito seyinathi ngoyikhupha kula ndawo yona qha ezinye izinto ungazikhuphi
because apha thina sanika umthetho othi noba ngubani ofikileyo apha masingakhuphi into unless lo mntana abhale into ethi yena ufuna indlu yakhe qha phasise emagqwetheni not omnye umntu. But mama xa usithi nawe indlu yakhe but nina nihleli endlini yakhe and nawe ufuna uhlala endlini yakhe. Ayondlu yakhe katata wakhe Ewe katata ke nayo utsho but unayo i-letter of authority emnikayo. uvela ethathe ngale ndlela afuna uthatha ngayo. Kaloku mama eyona nto sizeleyo apha oba nihlale naye niphume ngendlela erayithi. Sihlala naye lo mntana wena bhuti. But ayizosoteka tu ngoku olu hlobo nenza ngalo mama. Hayi kudala sihlala naye sathi okay kule nto yonke uyithethayo yoba ukhalazela ufuna uba le ndlu siphinde siyithenge masiye kulaa ndawo yesubsidy sisuke siphinde ke senze siyithenge ngokutsha. Sasisulo kulaa mntana sasimbizele kwaMcDonald eVincent. But kaloku uthi kaloku mama nam ndimbuzile loo nto uthi yena abanidi umali banida indlu. Intshakeleyo Bathi bayifemeli and banida indlu le. hayi intshakeleyo makaye kaloku emagqwetheni asazofuna indlu izawukhupha iinantsika apho izazisherufu ngeza. uthi ntwana komntu ngayazange sisuke sihlale apha zange suke asibanga. Phela kuwe endlini iba ngaonele efana ukazi indiyabanga abantu bafonayo abahlali bafunishe ake asifuni apha singakukhona nabanye ndalixelela ndanika nenambaka nentoni kwathiwa singaze sikhuphe kwanto umntana engakhange abhale into ethi masiphume apha. So xa lo mfana xa enobhala ileta ngoku sime apha ethi phumani ningaphuma. Asizophuma ngaphandle basise kulaa ndawo sasixelele So kaloku uyayiva ke mama so kwakuthiwa ningaphumi nakhange abhale into ethi phumani. singaphumi singanikezi ngento siphume apha yena kufuneka abhale into ethi uyasikhupha sisemagqwetheni ethu uyazazi indlela But ezi cases zonke ahamba kuzo evula indlela zezi cases zokukhupha nina so azisebenzi ezo nto ezo. azisebenzi kaloku ayidibenanga loo nto leyo. So ufuneka niphathele ileta ethi uyanikhupha endlini. Kwakutsho kudala kusekho umamana dala into 2015 sina over 27 years silapha sangena ngo-1999. Hello. Kaloku bathi bafuna ezi ncwadi zale nto uthi wejournalist ijournalist Usiviwe Mahlahla from i-BCM TV. uthiwa ayingeni uthi ubani Siviwe Mahlahla BCM TV. uthi nguSiviwe Mahlahla BCM TV. Ufuna incwadi le nto ke ndithi uJojo mna uJojo nanto uyozikhangela nje xeleni uJojo amamela apha intombi yakhe ithi ya yini ndisomnika ifowuni intombi yakhe ke ifowuni isepha ndiyala and ke nyhani sizabe sophula umthetho nathi singathetheleleki
ngoku xa izawuvela emaphepheni le nto iyofika khona kwaba bantu bathina sakhupha sathi sithi abazawusheka besengxakini. Kakumbuze ndisuka kwakho. Lo mntanam uthi lo mntanam mandingake ndingendikhupha amaphepha uthi intombi yam nje. Kamamele ke nawe apha andizokwazi ugqitha kwindithetha kulo mntu. Kakumbuze ndiyamuva nayo undivile uvile nawe andizokwazi ukuyenza ke loo nto leyo. so Lo mfana yena ufuna sokuphula umthetho apha. so is it safe to say awekho la maphepha Utsho wena uba uthi asikuza kuxela kalo khona. nditsho xa ngawafumani Urayithi ujonga Jojo myeke. xa ngawafumani uba uJojo awekho la maphepha Myeke. Okay, Kayitha ke. right Okay, uthi awakho. Utsho